Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku klarifika kona-ba ai-moruk kontentór tolu ne'ebé Salimagu sosa. Diretór Ezekutivu no Diretór Aprovizionamentu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku klarifika, ai-moruk kontentór tolu ne'ebé foin lalais tama ona iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku sosa duni husi kompañia Salimagu, maski iha dokumentu ne'e hakerek naran Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku. Sasán kompras baibain la'o hela hanesan ne'e. Ami iha ne'e loroloron ha'u kuaze asina hela de'it surat atu selu taxa ba Estadu. Loos duni, kompañia ne'ebé mak manán, nia hatama sasán mai, nia tenke ser uza naran INFPM nian atu bele fasilita clearance iha alfándega, iha portu, ne'e prosesu normál ida, loroloron ami hala'o hela hanesan ne'e. Ne'ebé ne'e la'ós buat foun ida, la'ós buat foun ida. Ba ai-moruk ne'e ami, sira tenke tau konsignee ami, ou seja, nia karta karik informasaun balu husi parte, husi jornalista balu fó públiku ne'ebá, consignee no notification, notifika parte katak konsignee ne'e, INFPM hanesan mai ai-moruk ne'ebé fó pengesahan ba kompañia manán, nia notifikasaun ne'e ba kompañia ne'ebé manán para katak wainhira sasán mai, notifika ba nia mak hatama ai-moruk ne'e mai, no mós ba ita manán ai-moruk ne'e hatama ne'e. Ne'e mak mosu ne'ebá, ne'e la'ós ai-moruk Salimagu de'it, inklui kompañia lubuk Singapura, husi Malaysia ne'e manán, sempre tama mai hanesan ne'e, ne'e mak hakarak klarifika. Relasaun ho taxa. Jadi la'ós ami mak selu, naran mak ami taxa, ami mós taxa ne'e kompañia mak selu. Ha'u sente informasaun ne'e mak ladún klaru karik. Relasi ami iha, até karta ne'e mak husi kompañia rasik hasoru hato'o mai, taxa kompañia rasik mak selu, akompaña husi ami ekipa ba clearance nian. Ne'e informasaun ami mak ne'e, informasaun ne'ebé mak husi parte alfándega nian, tuir ami-nia regras ne'ebé iha, ami halo hanesan ne'e. Ne'e la'ós foin agora, ami halo beibeik ona hanesan ne'e. Tanba ne'e mak ami iha ami-nia departamentu, naran Departamentu de Desalfandegamento. Katak kualkér sasán Ministériu Saúde hatama ou husi INFPM sosa, sempre liuhusi ami-nia ekipa ne'e ba halo clearance, tuir regras ne'ebé mak iha. Ami-nia ekipa mós la ba halo prosesu tuir lei ne'ebé iha. Entaun, mak ne'e atu rejista sistema ASYCUDA, la hanesan kualkér kompañia rejista sistema ASYCUDA. Ha'u dehan tiha ona. Ministériu Saúde mak loke prosesu estandarizasaun. Katak iha Timor, Ministériu Saúde, só úniku sistema ASYCUDA ne'e, só INFPM de'it. INFPM de'it. Atu Ministériu Saúde mós loke tender mós, sasán tama mai, relasaun ho ai-moruk, tenke uza INFPM nia tama. Antes ne'e meiu komunikasaun balun fó sai informasaun katak ai-moruk kontentór tolu ne'e sosa husi Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, la'ós kompañia Salimagu. Ai-moruk kontentór tolu ne'e hamutuk item sia ne'ebé iha ona armazén no iha tempu badak sei halo distribuisaun ba fasilidade saúde sira iha territóriu nasionál. Jaime dos Santos, Celina Lopes, GMN.